I'm Imani Sharma, your educator. I warmly welcome you all to yet another YouTube video. In this particular session, we will be talking about a very important post-structuralist theorist that we have here by the name of Michel Foucault. But before we directly jump on to the topic, there were several things that I asked you in the previous video. That was a video on the important Dalit writers that we have had talked about, right? तो उस वीडियो में हमने कुछ इंपॉर्टेंट राइटर्स को डिस्कस करा था. वी हैव आल्सो टॉक्ड अबाउट देयर इंपॉर्टेंट वर्क, सो ऑन एंड सो फोर्थ, एंड आल्सो ब्रीफ अ लिटिल बैकग्राउंड ऑफ दलित लिटरेचर, सो टू से. ठीक है. तो उसमें कई क्वेश्चंस मैंने होमवर्क में आप लोग से पूछे थे. आई आस्क्ड यू दैट देयर वाज दिस मूवमेंट व्हिच वाज नोन बाय द नेम ऑफ द दलित पैंथर्स मूवमेंट. ठीक है. व्हिच was inspired by what? तो मैंने 3-4 क्वेश्चंस आपसे पूछे थे कि दलित पैंथर्स मूवमेंट inspired by what? So I hope that you guys have penned down your comments. The Dalit Panthers movement was inspired by a very if we try to talk about the African American people, so the discrimination that they were also facing in America उससे inspired थी. एंड अमेरिका में पहले एक मूवमेंट चली थी विच वॉज नोन एज द ब्लैक पैंथर्स मूवमेंट. ठीक है. So Dalit Panthers movement was inspired by the Black Panthers movement. Number 1 question ये था. Second, I asked you when, around what time, when and where it began. So when, around 1970s. ठीक है. And where? In Maharashtra. Who were the major propounders or the founders? If we try to talk about the founders that we have here are, we had Arjun Dangle. सबसे पहले तो हमारे पास हमारे नामदेव दसाल हैं. नामदेव दसाल, जेवी पवार, अर्जुन दांगले, बाबूराव बागुल, एटसेट्रा. मेजर नाम जो है दसाल और पवार का ही है वैसे, but apart from that we have other writers as well. So these were several important propounders as well as the founders of the Dalit Panthers movement, which started in Maharashtra around 1970s, inspired by the Black Panthers movement, which was a movement in America where we see the discrimination being done with the black people, the African Americans. ठीक है. तो ये थोड़ा सा ओवरव्यू जो है, होपफुली आप लोग जो है यू गाइज आर आंसरिंग मी. ठीक है. नेक्स्ट अप आज के लेक्चर में, एज आई टोल्ड यू दैट वी ऑल विल बी टॉकिंग अबाउट मिशेल फूको एंड हिज कॉन्सेप्ट्स, एंड समवेयर और द अदर we'll also be talking about what were the other things, what were the other if he has coined any sorts of terms etc. वो coined terms जो हैं कौन कौन से works में हमें majorly देखने के लिए मिलती हैं. What are the important terms that we could see with regards to Michel Foucault? Now when we talk about Michel Foucault, I told you that he was one such person who was a post-structuralist. Post-structuralists कौन थे? Post-structuralists were the people who were if we put up Raman Selden, a very famous book writer of literary theory का part. तो रमन सेल्डन ने अपनी बुक में बोला था कि पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट वर द स्ट्रक्चरलिस्ट हु सॉ द फॉल्ट्स इन देयर ओन वेज. व्हाई? बिकॉज स्ट्रक्चरलिस्ट वर द वंस हु वर ऑलरेडी थिंकिंग कि हाँ जी हम एक पर्टिकुलर सिस्टम ऑफ लैंग्वेज से गवर्न होते हैं. ईच एंड एवरीथिंग इन अ सोसाइटी हैज अ स्ट्रक्चर. बट पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट वर द वंस हु वर सेइंग नो, there's no one universal structure for anything, be it language. Language है, पेड़ की बात कर रहे हो, you're talking about a notebook. Notebook अगर मैं बोलूं, you all will be having a different mental subjective representation in your mind. हर एक के माइंड में अलग तरीके की नोटबुक आएगी. ठीक है. So this is what we get to see in here. And Foucault, being a post-structuralist, he will be focusing on certain concepts wherein we'll be seeing the plurality being associated. And Foucault majorly, आप जब पेपर देखते हो अपना UGC नेट इंग्लिश लिटरेचर का, you guys get to see that Foucault is one such person who is associated with majorly the theory of power and knowledge, power/knowledge. इस कॉन्सेप्ट पे भी आएंगे, समझेंगे इस चीज को. पहले थोड़ा फूको के बारे में देखते हैं. लेट्स जस्ट ट्राई टू टेक अ लुक एट मिशेल फूको. Was a French philosopher, historian and a theorist.
explored how power, knowledge, and societal institution shape our understanding of reality. If one thing, अगर हम patriarchal forces की बात करते हैं, we know about patriarchy being in the society for several centuries, several क्या, many more centuries that had been there, right? And उस patriarchal thought process की वजह से men have been the ones who had faced the repercussions, and women as well. ठीक है, तो हमारी reality कैसे shape होती है? Then his works challenged traditional ways of thinking about society, and he introduced new concepts in the study of history, culture, and politics. And politics, how knowledge is spread, how knowledge is distributed through the power जो एक इंसान के साथ आती है. ठीक है, so the first concept that we are going to discuss with regards to Foucault is the concept of power and knowledge. Now with his concept of power and knowledge, first of all with this particular knowledge की term, Foucault knowledge को describe करने के लिए he uses the term which is known as episteme. He says that power and knowledge are intertwined with one another. Knowledge is a form of power. Any person, be it any political leader, be it any teacher, an authoritative figure, a judge, or anyone like that, whosoever will come in power will make sure what knowledge is being distributed. What knowledge is being distributed. If I am a person, I like chocolates, ठीक है, मैं क्लास में जा रही हूँ, सारे स्टूडेंट्स को पता चल जाएगा मैम को तो चॉकलेट्स बड़ा पसंद है. I will talk about chocolates a lot more in the class. So the person who's standing here in power has the control over what knowledge is being distributed. उस knowledge की distribution को he calls discourse, that we'll be discussing in the upcoming slides as well. And he says power knowledge को produce करती है और knowledge जो है it is a form of power. Very simply we are trying to talk about the concepts that he had given. एंड इसको डिसिप्लिन एंड पनिश नाम का उनका एक वर्क था पब्लिश्ड इन 1975. इन दैट वर्क वी गेट टू सी हिम टॉकिंग अबाउट पावर एंड नॉलेज. He explored how institutions like prisons, schools, hospitals use knowledge to control individuals. How? Let's just try to talk about a priest. एक priest होता है, priest का majorly how he distributes the knowledge. He says that I am a person who is very well read in the scriptures of a particular religion. मैं पढ़ा लिखा हूँ, मुझे रिलीजन के बारे में पता है, रिलीजियस चीज़ों के बारे में पता है, तो आई नो कि किन चीज़ों की वजह से तुम पापों से मुक्ति पा सकते हो, किन चीज़ों की वजह से यू गाइस कैन हैव द सिन या साल्वेशन से मुक्ति पाना, पाप धो लेना, सो ऑन एंड सो फोर्थ. So he is in the source of authority. He is a religious sort of a person. He, from that powerful authority, he is trying to distribute the knowledge that I know scriptures. People start believing in him, and he will then guide them into believing कि हाँ sin और salvation, पाप पुण्य मुक्ति का concept क्या है, and that is how things do work. ठीक है? Next up, we get to see the second type which is associated, the second concept associated with the concept of power and knowledge is discourse. Discourse could be anything, could be in the form of oral and written format, oral or written format. ये क्या होती हैं? How Foucault describes them? Foucault describes them as ideas, attitudes that construct knowledge and shape how we think about it. अब कोई इंसान, जैसे मैंने बताया, if I come in the class the very first day I tell students I like chocolate. Second day मैं example दे रही हूँ, chocolates का example दे रही हूँ. Eventually the students will come to know that ma'am loves chocolate. So the discourse that I'm using is that of, अगर मैं written form में भी बच्चों को ऐसे लिखवा रही हूँ chocolates words बार बार I'm using, it means that I am distributing. Through my power, I am distributing the knowledge using the discourse of oral as well as written format here. The archaeology of knowledge में इन्होंने इसको use करा, plus एक इनका और work था जो इनके genealogical works माने जाते हैं, ठीक है, जिनमें he tries to talk about genes कैसे role अदा करते हैं. He analyzed how discourses in various fields like medicine or sexuality shape societal norms and practices. इसमें फूको एग्जाम्पल देते हैं सेक्सुअलिटी का. ही टॉक्स अबाउट द बाइनरी ऑपोजिशंस हमारे पास हैं, हमारे पास बाइनरी ऑपोजिशंस हैं मेल फीमेल के. Who in the society told that we are just going to have only two types of sexuality, दो सेक्सुअल ओरिएंटेशन ही होंगे.
Why not lesbian, gay, homosexuals, etc.? Why are they not included in the course of this particular thing of sexuality? And कोई इंसान, if somebody says that I am a gay or I am a lesbian, I am a bisexual, why is this particular thing perceived to be unnatural? क्योंकि whosoever is in the was in the power, they have just distributed and called male and female, ये दो sexual orientations को ही they have distributed them through the discourse, and they have distributed the knowledge through the power that they had कि हाँ जी सिर्फ मेल और फीमेल होना ही नेचुरल होता है. This is, if you are a bisexual, if you are a gay, or if you are lesbian, etc., those things are considered to be unnatural. But why can't they be natural? ठीक है, क्योंकि वो एक मेन स्ट्रीम में सिर्फ हमारे पास मेल्स एंड फीमेल्स हैं, तो उसको समझा जाता है. Yes, of course, this is the only natural way of thinking. This is the only two sexual orientations that a person might have. So, other genders, other queer, अगर हम देखते हैं वहां पे ये चीज जो है गलत आ जाती है. Then we see biopower is also a concept which was not really given by him, but has been popularized and used by him, so to say. The practice of modern states to regulate their citizens through an array of institutions, disciplines, and regulations that manage life. क्या एक example right now, if I am thinking of an example, could be कि एक घर में दो ही बच्चे होने चाहिए. How the societal institutions try to regulate the lives of the citizens, right? This has been given in his work, The History of Sexuality, Volume 1. History of Sexuality कितने volumes में है? 3 volumes में published है with other subtitles. You can drop down that in the comment section. ठीक है? He discussed how governments exert control over populations by managing aspects of life such as birth rates, health and sexuality. ठीक है, इन सब चीजों को ही इज सेइंग बायो पावर के थ्रू कि आपकी बायोलॉजी के ऊपर भी, योर लाइफ ऑल्सो, योर फिजिकल बॉडी, योर सेक्सुअलिटी इज ऑल्सो बीइंग कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट. ठीक है. ऑल्सो ही टॉक्स अबाउट अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो आपका बहुत दफा PYQs आ चुका है. दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ अ पेनॉप्टिकन. पेनॉप्टिसिज्म बोलते हैं. यू विल गो बैक after watching this video, you will see the image of a panopticon. You will see panopticon का example when Foucault gives. He says that it is a type of institutional design. वैसे ये जेरेमी बेंथम ने दिया था, तो ये चीज हमेशा याद रखनी है. If a particular theorist has taken inspiration or the idea of someone, because this has also been asked, कि ये concept borrowed किससे है? जेरेमी बेंथम से, which Foucault used as a metaphor of modern surveillance. कि आप कुछ भी करोगे आपके ऊपर ध्यान रखा जाएगा, कैमरास लगाए जाएंगे. You will not be knowing that you are being under surveillance, but yes, of course, आपको आते जाते रस्तों पे जो है देखा जाएगा, सर्वेलेंस के अंडर रखा जाएगा. That's it. ये इनके वर्क डिसिप्लिन एंड पनिशमेंट में हमें देखने के लिए मिलता है. He used a symbol of how modern societies use surveillance to control and discipline individuals. Also, panopticon में कैसा होता है? इट्स अ बिल्डिंग जो जेरेमी बेंथम ने जो डिजाइन बताया था. इट्स अ सॉर्ट ऑफ अ प्रिजन. लेट्स जस्ट से देयर इज अ टावर इन द मिडल ऑफ द ग्राउंड, और उसके साथ में सारे प्रिजनर्स के कमरे हैं. द प्रिजनर्स इन द रूम्स कैन नॉट सी इफ समबडी इज इन द टावर. टावर में कौन रहेगा? द जेलर रहेगा, देखने के लिए कि हर एक इंसान जो है वो ढंग से लाइफ जी रहा है अपनी जेल में, इन द सेंस दैट आर दे बीइंग इन सम सॉर्ट ऑफ अ डिसिप्लिन. एंड but the prisoners will not be able to see if anybody is in the tower, so they are under the mental वो प्रेशर के अंडर है कि मे बी उस टावर में 24 घंटे कोई ना कोई बैठ के हमको देखता है, तो हमें डिसिप्लिन रहना पड़ेगा. सेल्फ रेगुलेशन की बात होती है. टेक फॉर एग्जाम्पल, इफ वी ट्राई टू टॉक अबाउट इन द फील्ड ऑफ लिटरेचर, वी हैव 1984 by George Orwell. That is also the big brother is watching you. राइट, बिग ब्रदर इज वॉचिंग यू. अंडर सर्वेलेंस हो तो आप हमेशा डिसिप्लिन के साथ रहोगे, बट वाई अंडर सर्वेलेंस? ठीक है. दिस इज व्हाट ही हैज डिफाइंड एंड डिस्क्राइब्ड इन द वर्क्स दैट वी सी रिटन बाय फूको. नाउ फूको के वर्क्स का आप लोगों को कुछ चीजें बता दूं. विद फूकोस वर्क्स इट इज रियली इंपॉर्टेंट फॉर यू ऑल टू अंडरस्टैंड एनी थियोरिस्ट. अगर आप किसी भी उसका कर रहे हो, you need to make sure that with Foucault
You are clear with the concepts, उनके नाम, ठीक है, the books in which they have been coined, जिनमें coin करा गया है उस concept को. This is really very important for you all to understand. Now, the homework question for you all is that we had one theorist who is known by the name of Jacques Derrida. Which theory is he is associated with? Theory किस theory के साथ associated है? Also, where was he born? Because this has been asked as your PYQ. Birthplace. Like which country was he born in? Right? So I'll bring the answer in the next video, but of course I want that you all drop it down in the comment section so that I can know how many of you are preparing nicely. Thank you so much. Have a good day. Bye-bye.